Hola a todos, soy Cristina Bonet, la odontopediatra. Bueno, siguiendo el hilo sobre el bruxismo y el bruxismo infantil, ¿qué hacemos nosotros para valorar las posibles causas? Bueno, iremos mirando a ver cómo respira este niño, si es respirador oral o respirador normal nasal, la alimentación, el estrés que pueda tener, alteraciones del sueño, incluso el reflujo esogástrico. Y bueno, en los niños, para solucionarlo, realmente no se soluciona. Lo que iremos es paliando las alteraciones que esté provocando este bruxismo, como son las fracturas dentales, como son los desgastes exagerados. Y bueno, ¿qué podéis hacer desde casa mientras esperáis vuestra cita del dentista? Es sobre todo reducir las pantallas recreativas. Esta luz azul que nos aumenta el cortisol para el bruxismo nos lo altera mucho. El estrés, podemos hacer así, para reducir el estrés, pues aromaterapia, masajes, baño, reducir bastante el consumo de azúcar y bueno, marcar mucho los horarios, las rutinas de sueño, todo esto será importante. Así que bueno, para cualquier duda que tengáis, aquí estamos en CIM. Muchas gracias.